bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djoebs 23 di maart. Ami ta Ivo Yanes. Y ami ta Janeriek Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titular. Den Telenoticia awe, Prome Minister di Aruba ta resumi e prome dia di UN Water Conference. Ademas, gruponan sindical malcontento cu e contesta di gobierno ariba e asunto di ley di prestatiemanagement. Tambe, simulacro di tsunami a duna indicacion con prepara Aruba ta. Tambe, pa prome biaha implanta cerca tres pashent di Aruba un protesis di rodia completamente na e pashent su midi. Y den nos segmento internacional, CEO di TikTok lo testifica dilanti Congreso Mericano. Djaranson a tuma lugar e prome dia di e conferencia tocante awa, UN Water Conference, cu a wordo organisa pa Hulanda y Tajikistan. Prome Minister Evelyn Wever-Croes na e ocasion a asumi e rol di president ex officio di e conferencia na Nacionnan Uni. Prome Minister y Minister Ursell Arends ta atendiendo e reunion den nomber di Aruba y Su Mahestad Rey Willem-Alexander ta encabesa e delegacion aki. Un conferencia atendi pa 193 pais di henter mundo. Prome Minister Evelyn Wever-Croes ta resumi e prome dia di e conferencia na Nacionnan Uni. Nos ta na Nashonnan Uní pa e promé dia di e konferensia riba awa ku ta wòrdu organisá pa Hulanda i Tajikistan. Mi ta akinan huntu ku kolega Minister Ursell Arends, nos dos ta di Aruba pero tambe tin delegashon, miembronan di delegashon di Hulanda, ministernan di Hulanda, minister di Sint Maarten, gezaghebber di Boneiru i nos tin tambe un delegashon òf un miembro di delegashon di Kòrsou i klaro Rei Willem-Alexander ta enkabesá. E e delegacion kinana. Un dia hopi pisa cu varios diferente reunionnan, conferencianan, presentacionnan, tanto Minister Arends como ami diferente speech cu nos mester a duna. Pero un cos si mi mester bisa di awe ta resalta cu nos na Aruba ta hopi bendiciona. Resalta cu nos tin hopi suerte cu por ehempel nos tin nos planta di purificacion di awa of nos planta web. Ku nos ta haya e eigenlijk bo bisa e miho kalidat di awa potabel na mundo, kos ku hopi pais serka di nos mes den nos region no tin. Nos ta tene di islanan ku no por provee bintikuater ora pa dia awa di bebe pa nan siudadanonan, ku tin ku rashoná awa, un parti di e isla ta haya mainta, un parti di e isla ta haya merdia, un otro parti ta haya anochi. Esei ta kos ku nos no konosé i nos mester ta hopi agradesido ku nos tin esaki. Tambe turismo, e awa, nos lamá, nos beachnan, pero tur esaki ta pone mi pensa tambe ku nos mester traha mas duro na konservá loke nos tin. E no ta algu ku Aruba por hasi su so, e no ta algu ku gobièrnu por hasi su so, e ta algu ku nos mester di henter mundu pa hasi. I p'esei nos ta kinana na Nashonnan Uní pa konvensé e resto di mundu ku esaki ta e momento pa tuma akshon. Pasobra nos ta un isla chikito den Karibe, hopi bunita, pero hopi chikito, i tur e sushedat i polushon di paisnan grandi ta bin den nos kura, i eseinan ta pone ku nos no por atendé. E promé dia bai bon, nos ta spera ku e siguiente dianan tambe sigui bon. I siguientemente Minister Ursell Arends ta duna un relato di e dos dia di reunion na Konferensia di Awa binti 23 na Nashonnan Uní na New York. Kaminda a trata vários tema interesante ku ta relashoná ku Aruba tambe. Awe nos ta finalisando di dos dia di reunionnan intensivo akinan na United Nations Water Conference 2023. Nos ta topa ku varios instancianan ku por yuda nos na Aruba pa asina kidanan enfrenta nos obstaculonan. Sigur e reunionnan ta hopi fructifero. Awor akinan mes mi ta preparando pa drenta un otro reunion di e International Panel di Deltas y Coastal Zones lidera dor di Minister Harbers y di e forma akinan tambe mi lo trece e puntonan di bista di Aruba padilanti, sigur e obstaculonan cu nos ta enfrenta, nos como Arubiano y Gobierno semper a sa di enfrenta e obstaculonan aki y no bira cara y bira lomba pa nan, pero enfrenta nan heads on y esey tambe nos ta bay haci pa presenta con Aruba ta tackle esakinan. Nan ta bisa cu it never rains in Aruba, pero nos tur por a tuma nota cu e ultimo aña e cantidad di awa cu nos a ricibi y kico ta e consecuencianan cu ta bin cu esaki. I nos no ta bai warda pa esakinan sosodé mas. Nos ta tumando pasonan di awor kaba pa garantisa ku e infrastruktura tambe e kambionan klimátiko, Aruba ta prepará pa enfrentá esakinan. Siman pasá djaweps gruponan sindikal a yama un akshon unda a entregá un manifiesto na minister president pa revoká e lei di prestatie management i pa despues sinta na mesa pa dialogá kambionan nesesario pa loke ta trata e lei aki. Presidente di sindikato sada, Edward Maduro, ta menshoná ku e lei aktualmente no ta sirbi e intenshon ku e mester tin, konforme e landspakket ku ta indiká ku mester bin un tipo di prestatiemanagement. Den un konferensia di prensa e diferente gruponan sindikal a presentá pa duna nan update riba e asuntu. Ora nos a entregá nos manifiesto djaweps siman pasá, djabièrnè nos a haya un kontesta di Minister President, òf ya, nos a haya un karta di Minister President unda ku el a skibi Par di kos, pero no a bisa muchu, pasobra e kontesta mes ku si ta trèk in e lei òf nò, e no a kontestá. Tambe el a manda un konsepto di un dekreto ministerial unda ku nan ta forma e komishon tékniko, pero despues di esei sindikatonan a disidí pa kontestá minister president i djadumingu diesnuebe di mart nos a manda un kontesta na minister bisando ku lokual el a manda dia diesshete no ta kuadra ku lokual ta e petishon den e manifiesto. Djinana nos tin ku bisa ku dia 20 di mart pa eksaktamente kuator di atardi nos a bin haña un kontesta for di minister president i akinan nos tin ku bai reakshoná riba dje i bisa No solamente e ambtenarnan, esnan ku e prestatie management ta konta p'e, pero mi ta kere pa tur hende, pasobra nos a wak ku Minister President a bai den un rueda di prensa djaluna tambe bisando algun kos ku sigur no ta kuadra ku bèrdat, pero esei lo bin un djiskinan tambe na òrdu. Biendo bèk riba e asuntu aktual, unda ku nos ta bisa ku nos ke pa e lei wòrdu ingetrokken, revoká pa nos bai na mesa, Anto ora nos bai na mesa, nos ta bai stel vast spelregelsnan, pasobra awor aki nana e lei aki ta riba mesa. Bo ke nos bai sinta den un komishon tekniko, anto den kuater pa seis siman bin ku aanbeveling kiko lo por wordo kambia. Anto dependiendo ki gobierno pensa nos ta bai kambia. Kende no ta automatisme tampoko. Kende no ta asina sin mas ku lokual sali afo di un komishon tekniko ta bai wordo cambia den e ley, pasobra e ta bisa duidelijk, indien nodig de regelgeving alsnog aan te passen, indien nodig, anto esey ta gobierno ta bai decidi si e ta haya ta nodig. Pasobra den su carta ta bisa cu Raad van Advies no a bisa nada cu ta zwaarwegend pa nos pospone. Anos no ta nos no ta eens, pasobra kidena tin hopi puntonan cu Raad van Advies ta bisa cu bo tin cu tene cuenta prome cu bo bai cambia, bo prome cu bo bin cu e ley kinan na vigor. Nan no a tene kuenta ku Raad van Advies. Nan a kohe e advies ki nan a hinka den kashi. Manera otro adviesnan ku no ta na kombiniensia di gobièrnu, nan ta kohe tur hinka den kashi. Lokual ta kombiní gobièrnu, nan ta brasa tene. Ke men, e nan bo ta wak kon nos a bin ta kana i pakiko nos ta para riba ku nos no por bai den un komishon tékniko si e lei no wòrdu kitá for di mesa. Paso si den un aña i algun luna ku nos ta ta na mesa ku gobièrnu ta diskutí e konsepto di lei ku nunka nos no a haya pa wak, awor aki bo ta kere ku e lei aki ku ta firmá Gobierno ta bai hasi cambio den cuatro pa seis siman? Relaciona cu 18 di maart, Dia di Himno y Bandera, na Hulanda no a celebra esaki riba djasabra. Minister Plenipotenciario Adi Thijssen ta indica cu a celebra Dia di Himno y Bandera dia 22 di maart. Tambe Minister Plenipotenciario ta conta riba e celebracion cu nan a haci na Hulanda. Thijssen ta splica cu e aña aki no a celebra e Arubadag manera semper, pero cu tin cambionan na caminda pa loke ta trata e celebracion aki. Minister Plenipotenciario Thijssen ta sigui splica. Prome ku tur kos mi ker a felisitá tur nos hendenan, tur nos arubianonan i tur esunnan ku ta stima Aruba un pabien pa nos dia di himno i bandera, nos dia nashonal. Awe ta dia 22, normal ta dia 18 di mart, pero dor ku ta kai riba un djasabra aki na Hulanda nos a disidí di hasié awe dia 22. I nos ta hopi kontento, nos a risibí hopi hende, nos ta hasi un resepshon p'esei, ta algu ku tur aña nos ta hasi. Si mi wak kuantu di e invitadonan a bin, embahadornan a bin, anto di diferente paisnan, i si bo wak tambe burgemeestersnan di parti di gemeentenan di Hulanda. Anto hasta mawa e voorzitter di Eerste Kamer a bin, hendenan di Raad van State a bin. Ke men, bo ta wak ku tòg mi ta sinti mi bon, hendenan di hogeschool, di universiteit a bin. Ke men, mi ta sinti mi hopi orguyoso ku nan ta nan ta sinti algu pa Aruba, nan ta respetá Aruba i nan ta bin duna nan presensia i esei i huntu ku nos hendenan tambe. Bo wak estudantenan ku a bin pasobra nos ta invitá nos hendenan tambe, nos mentorennan tabata tei, nos hendenan ku ta traha huntu ku nos. Dus e ta importante. E tabata ègt algu bunita. Dor ku Arubadag no a bai dor i nos tin nos motibo p'e, pasobra Aruba disidí bo sa bai trankilo, nos ta hink'é den otro modelo, pero nos ta bezig sí pa pruba den yüni pa bin ku algu kultural, bo sa algu bunita, algu folklóriko, algu ku músika, algu di nos mes den den zomer. Nos ta bezig ta planeando, e ta bai por ta tuma lugar na Den Haag mes, nos no sa, nos ta bezig. P'esei mi di sa, mi ta asina kontentu ku e burgemeester di Den Haag a bin, e ta voorzitter tambe di VNG, e ta duna tur su koperashon, e ta stima Aruba, e ta stima tur e islanan. E ta un hende, mi ta bisa bo, mi ta nos ta sinti hopi bon ku nele. Anto esei ta e idea, nos tin ku hasi hopi mas kos den kultura tambe di Aruba, pasobra esei ta importante, parti di bo, bo identidat. Nos ta bezig ta hasiendo proyektonan grandi manera ta bin tin konferensia. Konferensia na mei, ku mi mes ta bai ta na Aruba, nos ta bai tin konferensia di klimaat en energie, unda ku ta wòrdu organisá dor di Hulanda. Minister Jetten di klimaat en energie ta bai ta esun ku ta lead esaki i mi debe bisa bo e ta bai algu ta pone Aruba dus den beeld. Anto esei ta hopi bunita. Anto vooral awoki despues di e reunion, manera e konferensia di water konferensie, e ta kai nèt bon pa nos. Na binti binti kuatro e idea ta ku Aruba, no no idea, nan a tuma desishon kaba anos ta bai ta esun ku ta bai organisá e Ministerial Conference pa loke ta trata OCTA, loke ta Europese Unie, bo mes sa Europe, loke ta OCTA ta e overseas territories ku tin, e countries overseas, ke men einanan nos ta bai tambe Aruba trobe den lus positivo, esei mi ta hopi kontento pa esei. Ora nos bolbe, Rino Hermans di Bureau Rampenbestrijding ta elaborá riba e simulacro di tsunami organisá pa UNESCO. I tambe pa promé biaha a implantá serka tres pashènt di Aruba un prótesis di rudia kompletamente trahá na midí. Nos ta bèk mesora. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chel chel basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mei no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Aruba, bo ta bendiciona! Edicion numero cinco ta dia prome di april den e sala gigante di Cas di Cultura. Un anochi di goso, renovacion, energia y cosnan bon pa bo canta a todo pulmon cu Etienne Yarzagaray, Luigi Cortez, Jerrino Baas, for di Corsou, Angelique Klooster y Juano Coco, plus Willy Rodriguez for di Hulanda. Entrada ta 40 florin obtenibel na Citgo Boulevard, Santa Cruz, Esso Hill y na Gallo Rojo. Edicion numero 5 lo ta grandi, esplendoroso y magistral. Djasabra prome di april 2023 den Cas di Cultura, Aruba. Bo ta bendiciona! Bo ta bendiciona! Un primicia pa Horacio Oduber Hospital Aruba, Caribe Hulandes y region, unda recientemente pa prome biaha implanta cerca tres pashent di Aruba un protesis di rudia completamente traha na midi y mas miho ainda e pashentnan ta sinti nan mes hopi bon. E protesis di rudia modelo Origin di e compania Suiza Symbios ta wòrdu geprent 3D a base di imágennan di CT di rudia di e pashènt. E siruhano ortopédiko di hòspital dòkter Patrick Haimey a ehekutá e operashonnan huntu ku e siruhano ortopédiko dòkter Peter Radman. Radman ta laborá na un klínika renombrá na Suisa, esta Hirslanden Kliniken. unda ku ya kaba el a realisá un treshen operashon unda el a pone e prótesis Symbios Origin serka pashèntnan. It's a newer version of the knee. Normally you do a knee replacement that is more or less over the shelf. So the the surgeon has to decide how he's going to position the knee. Now it's a different kind of knee, it's almost custom made knee. So it's made especially for the patient. The patient comes to the office, you have to explain the patient, you have to make CT scans, send that CT scan to Switzerland, and there they engineer a knee replacement, especially for that patient. Dr. Wartman came out of Switzerland to help us with the operation. He seems to be a very experienced surgeon and he knows exactly what he wants and he works very, in my opinion, very precisely. The combination of working and my experience with very, very well. I have learned a lot and I think I'm able to do it myself now. For me it was a, a great possibility to, to come here and I was surprised that there is no difference between here and my operation room in Switzerland. I really was surprised that the operation theater was bigger than the one I was known and it was a great experience to be here. Yeah. The only thing which was different is the language. For me it was perfect to be here, to assist here and I could give a good influence on what is special and I saw that the surgeon here was very perfect trained and well experienced so I don't have to do anything a lot so and it was a great time. The, the sizing of, a, of an implant is like fitting in the wrong shoe. If you have a size that is too small, it will hurt, and if you have a size that's too big, it will hurt. This one is perfectly matched to the bone. It starts with a CT scan, and the CT scan is, is, is like a digital photo of the, of the bone as a whole. With that database, they, they have an algo algorithm that they turn into a device. So it's a computer that calculates the sizing of the implant. Yeah, so the small version of our vision of the hospital is satisfied customers and happy employees. And what I saw today, we have implanted a new revolution of knees and it will bring a, a lot of innovation and effort and comfortability for our patients. So it's a new step in improvement our quality and the service for our patients on Aruba and of course also the region. We are the first one now implemented this knee in this region outside Europe actually. So I saw Dr. Hame, Dr. Wartman, and they were working in cooperative together. They were really a big team together with the OR team and all the assistants and nurses around. So that makes me as a director also very happy. So I'm glad that we today implanted these new knees and that we continue with it hopefully also in the future. Together with the company who supported us with this, so the Swiss company of Symbios, together with the Dutch company Columbus Medical, and it's very nice to see that we brought this to the Caribbean and that we help our patients to increase the quality of care. Of course, we have to see what the results are of today. So that will, of course, Patrick Hamé, the, the, the surgeon, he will follow those patients in the next days, weeks and months. And as everything is going well, then I know for sure that many patients will knock his door and say, hey, Dr. Hamé, I have seen this and I hear around that the results are amazing, so please can I also have this knee? I know for sure that we, this was not the last day that we will do this on the island in the Dr. Horacio Oduber Hospital of Aruba. Nos semper t'ey. Awe djaweps 23 di mart a drenta un informe ku un tsunami lo bin direkshon Aruba pa dies ora i nuebe di mainta. Mas ku klaro e tabata un simulakro pa wak kon prepará nos ta akaso e bira realidat. Rino Hermans di Bureau Rampenbestrijding Aruba a komentá ku tur isla den Karibe a train e simulakro aki mesun momento. Ademas el a informá kiko lo ta e promé paso ku e siudadanonan mester tuma si akaso esaki bira realidat. Señor Hermans ta elaborá. Rato pa dies ora i nuebe, Meteo a manda un mensahe ku tin un tsunami warning pa Aruba i historia ta mustra pa diesunor i mei e promé ola lo yega Aruba ku un altura di tres meter. Esaki ta un simulakro organisá pa UNESCO den region Karibense ke men n'e momentonan aki tur isla den Karibe ta train igual i esaki ta un training realístiko ku Rampenbureau tambe ta forma parti pa evaluá Rampenbureau tambe su plan di maneho den un kaso di tsunami. Pa dies ora i diesdos nos a aktivá, nos a informá e partnersnan i nos ta spera ku den binti minüt nos por haya e promé operashonele tim pa nos kuminsá risibí kennan ta prepará nan, kennan no ta prepará i pa diesunora i mei nos tin un beld di Cuanto victima lo tin na Aruba y con e estado a keda. Esaki ta di despues di pandemia esaki tabata esaki ta bay bira esun di mas grandi cu ta bay tin atrobe y UNESCO ta bezig ta monitor nos actividad. Ke men despues di esey nos ta bay un resultado di UNESCO ora ke evalua e ta duna nos instructie con nos tin cu sigui prepara e pais Aruba. Pero nos ta bayendo casi full real solamente no tin victima real pero si Tur e prosesonan ta wòrdu aktivá. Gradisiendo prensa di awor aki kaba. Den un kaso real prensa lo yega kinan pa nos sigui informá pueblo. Unesco a kalkulá ke senario kinan kuantu víktima Aruba lo tin sin nos hasi un akshon. Ke men e resultado ta bai duna ku Unesco no ta ramp biro, Unesco ta tuma e koki hopi na serio pa motivá e hendenan pa prepará pasobra nan tin añas ta kalkulá ku un dia Karibis Gebied ta bai haña un tsunami. Keme nan tin un preokupashon ku ta pone nos tambe aktua i nos tin ku aktua komo pais Aruba huntu. Ta dos ora di training e ta pero bo sa bo debilidat i bo unda bo ta fuerte. Sera i bai dos kilometer inland keme bo no tin ku bai riba Hooiberg. Hooiberg no karga shen binti mil habitante. Ke men bai dos kilometer for di kosta i pa diesunor i dies Rampenbureau ta bai bisa pa e sentralnan hala tur nan patruya, tur nan kosnan for di banda di kosta. Televidente keda ku nos pasobra Minister di Enseñansa i Deporte ku logronan grandi pa nos studiantenan ku kier kontinuá nan estudio na universidatnan merikano. I duo ta ofresé informashon pa tur studiante i eks studiante aki na Aruba mes. Nos ta bolbe mesora. The Future of Cybersecurity From a Hacker's Perspective. Hosted by Karen Elazari, April 18th at Aruba Marriott Resort Grand Ballroom. From 2 p.m. till 6:30 p.m. Presented by Archune Holding VBA Business Group and endorsed by Assis International, Dutch Caribbean. Don't miss it. I'm here today because I think we actually need hackers. Partisipá pa gana un aña gratis di bo pushi su kuminda preferí di Friskies i Cat Tree Houses. Kumpra un paki di kuminda di Friskies i un paki di Friskies Party Mix Cat Snacks. WhatsApp bo resibo òf deposit'é na un punto di benta partisipante. Feed their fantasy! Ta mi subrino. E ta mi amigo. E ta mi cuña. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Durante un biahe di trabou na Miami y Orlando, Minister di Enseñansa y Deporte Endy Croes, hunto cu Minister Plenipotenciario na Washington Joseline Croes, a haci un bishita oficial recientemente na Florida International University, Valencia College y University of Central Florida, caminda reuni cu ehecutivonan di e scolnan pa asina purba yega na acuerdonan beneficioso Pa studiantenan arubano ku ta deseá di kontinuá nan estudio avansá na Merka den un futuro serkano. A traves di e Latin American and Caribbean Scholarship a logra fondonan di state, federal and private funding pa studiantenan. Aldrich Werleman ku e siguiente detayenan. Durante e bishita na e campus di Florida International University na Miami resientemente di Minister Endy Croes hunto ku Minister Plenipotenciario na Washington Joseline Croes a logra reuní ku ehekutivonan di e universidat riba un posibel rebaho na e kostonan di e skol ku studiantenan di Aruba tin ku paga pa aña. Den kuadro pa atraé mas studiantenan di Aruba pa sigui nan estudionan avansá na FIU. Minister Endy Croes ta elaborá riba e reunion importante ku por brinda otro oportunidatnan na studiantenan di Aruba komo tambe a dialogá riba e programa Latin American and Caribbean Scholarship pa Aruba su studiantenan. Nos ta buskando oportunidatnan pa haya in-state tuition, kaminda ku bo por haya e prijs lokal en bes di e prijs internashonal ku ta varia masha hopi mes. E prijs internashonal kasi ta impagabel pa nos. Nan a komprondé nos solisitut pa kumsa riba e parti aki i nos delegashon ta ta hopi bon presentá. Nos a haya tambe un rondleiding hopi grandi den ful e fasilidat masha masha grandi, hopi impreshonante. Bo tin e parti akadémiko, Bo tin e parti tambe ku studiantenan ku tin talento pa deporte, ku tambe tin un programa pa nan. Nan tin un dieskuater sekshon di deporte, kuatershentu i sinkuenta atleta den diferente deporte ta ku di na e skol i tambe nos a mira tur nan fasilidatnan. Nos a keda ku otro ku Muy probablemente den e lunanan nos dilanti lo buska e partinan legal, esnan legal tin ku atendé ku e tema aki pa nos por yega na firma finalmente un MOU ku nan, unda ku nos studiantenan ta risibí oportunidat riba un prijs hopi kompetitivo òf hopi abou pa por akudí na e skol aki. Tin un sistema ku nan ta yama LAC Scholarship, ku ta Latin and Caribbean Scholarship, Ta algo ku den otro universidat den Florida ku nos a logra kaba. Nos a menshoná nan esaki tambe. I e ambiente ta hopi bon, e sfera ta bon, e resepshon ta bon. Nan lo bai bini un bishita Aruba tambe. Tin interesnan mas grandi ku esaki, no solamente pa manda nos studiantenan den futuro einan, pero tambe pa nan traha den un partnership ku nos universidat lokal ku ta hopi sirbi nan interes tambe. Ta bira un win-win situation. Minister Plenipotenciario na Washington, Joseline Cruz, ta splica cu a tuma tempo pa negocia un tipo di rebaho pa studiantenan di Aruba, pero e LAC Scholarship ta haci esaki mas facil una bes cuminsa e proceso. No ta na Florida so a logra haya rebahonan caba, sino na varios universidadnan den otro estadonan Mericano. Ya tin studiantenan di Aruba cu no ta pagando e out of state tuition fee mas cu ta bastante halto, sino ta hayando e in state tuition fee cu ta considerablemente mas abou y cu ta cuadra cu loke e studielening di Aruba ta cubri. Tipo di acuerdonan asina ta stimula studiantenan di Aruba mas ainda cu ke termina nan estudio na universidadnan Mericano. Nos a papia ayera cu FIU y mi ta sinti cu nos ta den bon caminda pa haya di nan tambe. un e LAC Scholarship. E LAC Scholarship ta e Latin American and Caribbean Scholarship ku ta duna studiantenan di Latin Amerika i Karibe e oportunidat pa haya in-state tuition fee ku ta baha e ta baha e suma na kasi tin ora diesdos mil òf òf dieskuater mil dòler pa aña ku ta ku ta un suma ku e nos studielening ta cover. Mi ke bisa si ku tin mas skol ku no ta di Florida so, kimen nos tin in-state tuition di University of South Carolina, nos tin tambe ku Coastal University, dos aña pasá mi a firma un ku University of West Florida na Pensacola i nos tin un ku Wayne State College na Nebraska. I e great ku mi ta wak ta ku e partnershipnan aki ta mas ku solamente in-state tuition. Bijvoorbeeld Wayne State College tin un partnership ku ipa ku nan ta duna un masters studie den wiskunde, den math. Y hopi biaha ta e tipo di partnershipsnan aki ta locual e scolnan di Merca ta desea. Research, nan ke exchange pa nan staff, pa nan studiantenan, nan kier wak si tin research posibilidad door di departamentonan di gobierno di Aruba. Y esey ta traha, e ta build e relationship entre e scol cu pais Aruba y Universidad di Aruba vooral. There are those moments in life when you know things will never be the same. Manera e commercial di FIU aki ta bisa cu tin momentonan den bida caminda cosnan nunca lo ta mescos. Y ta pa e motibonan aki mes Minister di Enseñansa y Minister Plenipotenciario kier trece un cambio y habri e porta y crea oportunidadnan nobo pa nos studiantenan di Aruba na universidadnan Mericano. Aldrich Werleman, Telenoticia. Abo ta un studiante of ex studiante y ta den necesidad di informacion tocante Duo Studielening? Actualmente esaki ta posibel. Aruba tin bishita di un grupo di Duo cla pa asisti e comunidad di studiante of ex studiantenan na Aruba y esaki ta posibel na edificio di John F. Kennedy Education Center te cu dia 30 di maart. Nos di Telenoticia entrevista coordinador di Duo, Monique Hoogewerf, pa elabora ariba nan bishita aki na Aruba y e servicio cu ta disponibel durante nan bishita. Duo die bezoekt de laatste eh, jaren twee keer per jaar het Caribisch gebied en dus ook Aruba in het voorjaar en in het najaar. En we geven dan voorlichting voor studenten die in Nederland willen gaan studeren. Maar daarnaast hebben we ook een tijdelijk servicekantoor, dus deze week en volgende week. En daarvoor nodigen we mensen ook uit om langs te komen als ze vragen hebben over, als ze bijvoorbeeld in Nederland gaan studeren over de studiefinanciering. Maar we hebben ook veel uh, ex-studenten die in Nederland gestudeerd hebben en teruggekomen zijn naar Aruba, die hun studieschuld moeten terugbetalen. Uh, sommige van hen hebben problemen met uh, terugbetalen en die willen we ook helpen met al hun vragen die ze hebben. Bijna iedereen die in Nederland gaat studeren krijgt met een uh, lening te maken, een studieschuld die terugbetaald moet worden. Uh, op dit moment hebben we iets meer dan 4000 uh, ex-studenten die op Aruba wonen en die dus in Nederland hebben gestudeerd en hun studieschuld moeten terugbetalen. En uh, meer dan 60% heeft met betalingsachterstanden te maken. Dus dat is best wel een heel groot percentage. Um, maar we hebben wel allerlei regelingen op het moment dat je je studieschuld niet kunt terugbetalen. Maar daar wordt nog heel weinig gebruik van gemaakt. En dat is ook een van de redenen dat we hier op Aruba zijn. Uh, dat als mensen hier komen bij ons op het tijdelijk servicekantoor, dat we ze daarbij kunnen helpen. Uh, dat hun maandbedrag uh, vaak verlaagd kan gaan worden. Nu maakt echt heel weinig, uh, heel weinig mensen maken daar gebruik van. maar op het moment dat je die verlaging van het maandbedrag wat je kan aanvragen, als je dat doet, ongeveer de helft van de mensen hoeft dan helemaal niet terug te betalen omdat hun inkomen te laag is. Dus het is echt wel een hele aantrekkelijke regeling waar helaas maar heel weinig mensen gebruik van maken, omdat het niet bekend genoeg is, denk ik. Nou, we zijn inderdaad deze week zijn we nog uh, op Aruba en volgende week de hele week in het JF Kennedy Center. Uh, we zijn op maandag, dinsdag en woensdag van 12 uur s middags tot 8 uur s avonds open. Zodat mensen eventueel ook na hun werk langs kunnen komen, dan de gelegenheid hebben. En op donderdag en vrijdag van 8 uur tot 5 uur s middags en vrijdag tot 1 uur s middags. Dus um, ja, mochten mensen vragen hebben, problemen, steek je kop niet in het zand, maar kom gewoon langs. En mijn collega's die kunnen gewoon goed helpen. Unabes nos bolbe den nos seccion internacional, expertonan ta adverti cu awa ta un di e recursonan principal cu a wordo impacta pa e cambio climatico. Y tambe CEO di TikTok lo testifica dilanti Congreso Mericano. No bay ningun caminda. Aki den shelu nada por pasa nos. Ya si koe loko. Pero mama. Bo ta kòrda kiko a pasa ku mama di bo ex? Aksidente fatal. Anto nan a kaba di ser un seguro di entiero, pero famia no haña nada paga. Mama, na onderlinge hulp si nan lo haña tur kos paga. Hesus bo ta bon altura mi yu. E inteligensia ei ta di bo mama bo tine. Lastimamente mi bunitesa si bon tin. Onderlinge hulp, e siguradó di entiero ku kondishonnan transparente. Dale paso pa bo salud. Durante luna di maart te cu juni, Departamento di Salud Publico den colaboracion cu Pan American Health Organization y Centrale Bureau Statistiek lo ta acercando 5112 persona entre edad di 18 cu 69 aña pa participa activamente na STEPS 2023, un encuesta bou di nos populacion riba factornan di riesgo cu por conduci na desaroyo di malesanan crónico no transmitibel, manera cáncer, diabetes, presion halto, obesidad y mas. Meta di STEPS ta pa colecta informacion, actualisa maneho, programanan di salud y haci intervencion. STEPS ta consisti di tres paso. Paso uno, Entrevista cu un encuestador. Paso dos, Midi presion, haltura, peso, cintura y heup. Paso tres, Test di suku i kolesterol. Si bo wòrdu aserká, no duda, partisipá. Bo informashon ta anónimo. Un mensahe di Departamento di Salud Públiko i Ministerio di Turismo i Salud. Acumula bo puntonan y gana placa di biaha na Stellaris Casino. Deal di cash, draai, draai, draai e wiel pa bo gana, oh. Deal di cash, goza tur djadomingo y gana placa. Y si bo ta durf, bo por gana mas. Van Dobbel, las de cash, triple fica, las de cash. Awe noche mi placa ta sigura. Stellaris Casino ta duna bo experiencia di ta un ganador. Winning experience. Pasa un feliz carnaval. Den un segmento internacional, gobierno Mericano a lansa un programa piloto na unda lo ofrece educacion na nivel universitario gratis na migrantenan cu yega New York. Ademas, apesar cu Venezuela ta pasando den un crisis economico, Venezuela tambe ta un pais na unda ta biba un grupo elite cu ta disfruta di varios privilegio y luho. Ademas, awa ta un di e recursonan principal cu a wordo impacta pa e cambio climatico. Ekspertonan atvertí ku mester tuma akshon awo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. La Alcaldía de Nueva York, a través de su Oficina de Operaciones de Solicitantes de Asilo, proveerá clases universitarias a una centena de migrantes en la Universidad de Sullivan County y en The Center for Discovery. Sabemos que pasará un tiempo antes de que obtengan la capacidad real de trabajar, pero nada nos impide capacitar en este momento. Algunos migrantes ya se están preparando con clases de inglés, aprovechando así el tiempo que tienen que esperar por sus permisos de trabajo. Sí, nos están ayudando con tres días a la semana en clases de inglés, pero pues como apenas estamos empezando, pues se nos ha hecho un poco difícil. Pero pues algo ahí ya estamos aprendiendo. Sin embargo, varios opositores republicanos del Senado y Cámara estatales resienten que residentes no tienen acceso a estos privilegios y argumentan que el programa incentiva la inmigración ilegal. Pero a Luis eso no le impide soñar. Sería una, una gran ayuda poder entrar a una universidad pues, en un país tan grande como lo es este. Entonces, pues sería muy bueno, sería muy bueno que la universidad sea gratis para, para nosotros. El costo de la matrícula y hospedaje en la Universidad de Sullivan es de aproximadamente 12 mil dólares por estudiantes y se prevé que el programa inicie en el otoño. En contraste con los barrios más pobres de Venezuela, se construyen en la capital del país lujosos condominios valorados en millones de dólares como este. Algunos están custodiados por funcionarios de los cuerpos de seguridad del Estado y bien podrían confundirse con lujosas propiedades de Beverly Hills. A la urbanización Las Mercedes de Caracas la llaman el Manhattan venezolano. Rascacielos de espejo y luces albergan espectaculares restaurantes y tiendas de las más afamadas marcas. Hace poco se viralizó en las redes sociales un Ferrari rojo con un lazo a las puertas de una clínica en Caracas. Se trataba de un regalo para una madre por el nacimiento de su bebé. Aunado a esto, se promocionan millonarias fiestas cuyas entradas superan los mil dólares y conciertos en los que el valor de una mesa puede oscilar entre 10 y 15 mil dólares. Son parte de la llamada burbuja en medio del colapso económico. Sin duda, una Venezuela de contrastes, donde unos hacen fila para surtir combustible subsidiado y otros compran vehículos de lujo. En el año 2022 se vendieron unos 20 Ferraris, valorados cada uno en unos 400 mil dólares. La naturaleza anuncia una nueva amenaza, una que enciende las alarmas y acelera la acción. El más reciente reporte del Grupo Intergubernamental de Expertos sobre el Cambio Climático de la ONU lo deja bien claro. La quema de combustibles fósiles y el uso insostenible y desigual de la energía y las tierras durante más de un siglo han provocado un calentamiento global de 1,1 grados por encima de los niveles preindustriales. La primera manifestación del cambio climático son los eventos meteorológicos extremos. Eh, realmente pues es muy desconcertante saber que la mitad de la población del planeta eh, viven eh, en condiciones de vulnerabilidad climática. Siendo las masas de agua del planeta las más afectadas. El 90% del calentamiento del planeta va al océano. Entonces, el océano está emitiendo más humedad y esa humedad deriva en estas lluvias masivas que están creando más inundaciones en todo el mundo y matando a la gente. Solo el 0,5% del agua del planeta es dulce. Y según organizaciones internacionales como la ONU, el cambio climático afecta gravemente estos suministros. De acuerdo con el Banco Mundial, América Latina posee casi un tercio de los recursos hídricos del mundo, lo que representa la mayor dotación de agua por cápita. Sin embargo, las condiciones climáticas han mermado las reservas. Estas son las más grandecitas. ¿eh? Afirman expertos que las actividades de mayor consumo de agua son la agricultura y la ganadería, las que deberán adaptarse a las nuevas condiciones atmosféricas y meteorológicas para mantener la producción de alimentos a la altura de la demanda. Y la calidad del agua es otro factor que preocupa. De acuerdo con UNICEF, 297.000 niños mueren cada año debido a enfermedades causadas por las malas condiciones sanitarias o consumo de agua no potable. Naciones Unidas afirma que al limitar el calentamiento global se reduciría aproximadamente a la mitad la cifra de población mundial que podría sufrir de escasez de agua. Entes oficiales recomiendan como medidas urgentes modificar las actividades agrícolas, reducir el uso de fertilizantes y crear políticas de desarrollo que se adapten a las nuevas condiciones atmosféricas. Y a nivel particular también hay mucho que se puede hacer, como disminuir el consumo de agua y no contaminar. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. El CEO de TikTok, la aplicación de videos propiedad china Chou Chu, tiene programado hoy jueves comparecer ante legisladores del Congreso de Estados Unidos, quienes lo interrogarán sobre las prácticas de privacidad de esta aplicación, además de la seguridad de datos de esta empresa y su relación con el gobierno chino. TikTok estaría intensificando una campaña de relaciones públicas precisamente para minimizar la posibilidad de una prohibición de esta aplicación a nivel nacional por parte del gobierno de Estados Unidos y ha recurrido a algunos defensores llamados influencers. Por ello, decenas de también llamados TikTokers, algunos con millones de seguidores en la aplicación de videos, acudieron el miércoles al Capitolio para cabildear a favor de la plataforma propiedad china. Un día antes de la audiencia del director general con legisladores estadounidenses, que sería sobre las preocupaciones relacionadas con la seguridad de los datos de sus usuarios y el temor de que lleguen a manos del gobierno chino. Sichu planea decirle al Congreso que TikTok, que fue fundada por empresarios chinos, está comprometida con la seguridad del usuario, la protección de datos y con mantener a la plataforma libre de la influencia de Beijing. El proyecto de ley presentado y que prohibiría la aplicación en Estados Unidos debe ser votado durante una sesión plenaria de la Cámara de Representantes y luego por el Senado y posteriormente debe ser aprobado por el presidente Joe Biden. La Casa Blanca, y hay que mencionar, dijo a principios de marzo a las agencias federales de Estados Unidos que daría 30 días para eliminar esta aplicación de todos los dispositivos móviles emitidos por el gobierno. Ya actualmente el Congreso, la Casa Blanca, las Fuerzas Armadas de Estados Unidos está prohibido en medio de preocupaciones de que su empresa matriz ByteDance proporcionaría datos de usuarios como el historial de navegación y la ubicación al gobierno chino o impulsaría propaganda y desinformación en su nombre. Desde Washington, Sofía Pisani de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia. Danki pa bo sintonia. Pasa un feliz anochi. Te despues.